Góðan daginn og velkomin í Silfrið. Hér á eftir ætlaði að koma til mín Ingibjörg Þorsteinsdóttir, formaður Dómarafélags Íslands og Borgar Þór Einarsson, lögmaður og aðstoðarmaður utanríkisráðherra. Og þau ætla að ræða eins um skipan dómara, regluverki kringum það og svona kannski mögulega hvað megi betur fara eða hvort að þurfi yfir höfuð eitthvað að laga þar. Það verða margir dómarar í þáttunum þessi tveir. Það Kjartan Bjarni Björgvinsson sem ætla líka að koma til mín síðar. Hann að fara að vera með námskeið sem heitir MeToo og lögin og ætla að fara aðeins yfir ja réttarstöðu þeirra sem að verða fyrir kynferðislegri áreitni eða ofbeldi á vinnustöðum, skyldur vinnuveitenda og svona aðeins regluverkið í kringum kynferðislegt áreitni á vinnustöðum. En við byrjum hérna á vettvangi dagsins. Það eru komna til mín Bryndís Haraldsdóttir, þingmaður Sjálfstæðisflokksins, Oddný G. Harðardóttir, þingmaður Samfylkingar, Silja Dögg Gunnarsdóttir, þingmaður Framsóknarflokksins og Steinunn Þóra Árnadóttir, þingmaður Vinstri grænna. Velkomnar allar saman. Takk. Þetta nú að fara á stað núna á morgun hjá ykkur eftir smá frí. Þeir eru búin að vera jólafrí eftir að hafa fundað ja, næstu því ofan í gamla steikina. Það var langur þingfundur þarna milli jóla og nýjárs. Hvað framundan Oddný? Það er þarna svona ríkisstjórnin fær töluverða meðbyr svona eins og fólk sé kannski orðið þreytt og vera reitt út í stjórnmálamenn svona allavega til að byrja með. Áttu von á hasar strax frá upphafi á morgun? Já, við byrjum nú á leiðtoga umræðum og þá hérna svona verða skörp skil og ég von á og það hefur verið svolítið logg núna það sem hafi verið janúar. Já. En ég held að það sé lognað undir storminum, Já. Vegna þess að það eru núna á voruninni mjög stór mál. Mm. Það eru fjögur mál sem ég sé fyrir mig að geta verið erfið fyrir ríkisstjórnina. Það er fyrsta lagi fjármálastefnan sem er á dagskrá á þriðjudaginn strax Já. Og hefur nú þegar fengið fallengun frá fjármálaráði. Mm. Síðan er það fjármála áætlunin sem er risastórt plagg. Þar sem að ríkisstjórnin segir hvernig hún ætlar að verja fjármunum og afla tekna og hver stefna verður í hverju málasviði út kjörtímabili. Við erum kannski frekar að fara að sjá áherslur ríkisstjórnarinnar þarna heldur inn í þessu frumvarpi sem þurfti að afgreiða hratt fyrir jólin. Það þessi áætlun og stefna sem við erum að fara að sjá núna bara næstu dögum. Já, fjárlagafrumvarpið var náttúrulega fyrir okkur jafnaðamenn gríðarleg vonbrigði en það fyrir árið 2018. Þarna eru 5 ár fram í tímann. Þannig að þetta stórmál. Síðan held ég að umræðan málefni dómsmálaráðherrans verði haldi áfram að verði háværari og það verði óbærilegt fyrir forsætisráðherra að tala um traust í stjórnmálum um leið og hún ver ráðherran. Og síðan held ég að veiðigjöldin og hvernig við útlitum arði eða náum í arð af auðlindin okkar og hvernig við útlitum gæðunum. Ég held að það verið líka stórmál á voruninni ef að ríkisstjórnin ætlar að lækka veiðigjöldin ef hún setur það. Framar öðru, framar málefnum aldraða öryrkja, barnafjölskyldna svo dæmis við tekin. Mm. Bryndís, það er ekkit endilega mikil sáttatónn í Oddnýju. Ég þið vona á grimmu aðhaldi frá stjórnarandstöðunni. Ertu sammála því að þetta séu mál sem muni reynast ykkur erfið? Nei, ég ekkit viss að þessi mál muni reynast ykkur erfið. Nei. En þetta eru augljóslega sko fjármála áætlunin eru þetta eitt af stóru málunum og þar kemur svona kannski stefna ríkisstjórnarinnar í gegn skín miklu betur heldur en þessi umræða sem var núna fyrir jól sem var náttúrulega fjárlega frumvarp sem var unnið við mjög sérstakar aðstæður og mjög skömmum tíma. Ég á bara von á því að stjórnarandstæðan verði bara málefnaleg í sínu málflutningi og sinni gagnrýni. Og ég líka hef svolítið verið bara að bíða eftir því að við séum kannski svona fara að horfa svolítið bara lengra fram í tíman, vera svona meiri stefnumarkandi og stefnumótandi í bara öllum málaflokkum. Okkur hefur svolítið hætt til að vera svolítið einhvern veginn alltaf að bjarga málum. Mm. Þannig að ég geri bara ákveðna væntinga til þess og ríkisstjórnin stefnir að því, það stendur þarna skýrt í stjórnarsáttmálum, við viljum reyna ná meiri og breiðari sátt stór mál í samfélaginu. En það þýðir auðvitað ekkert að allt í henni verði allir bara sammála á þingi allt eina, en það samt ýmislegt sem við getum náð miklu meira samanum og ég hef væntingar til þess að okkur muni takast það. Já. Silja, þetta er eins og svo sem eitthvað sem er alltaf hægt að deilum, en ég held að sé alveg rétt hjá Oddnýju að veiðigjöldin koma til með að vera svona ástendingar steinn hjá ríkisstjórninni og stjórnarandstöðunni og jafnvel innan ríkisstjórnarinnar. Hvar stendur Framsóknarflokkurinn í þessu? Eru þið sammála því að það þurfa að lækka hérna veiðigjöld eða jafnvel lækka því? Við höfum talað fyrir því að það þurfa að fara mjög skynsamlega og varlega í hækkanir og það verið þá að horfa sérstaklega til þessara svona minni og meðalstóru fyrirtækja.
Þannig að við þurfum svona, þetta er kannski flóknar en það sýnist í fyrstu hvernig þá útfæra mögulega hækkun. Þannig að jú, við erum opin fyrir breytingum en hérna lítum, viljum ekki setja öll fyrirtæki kannski undir sama hatt. Það er mjög mikill munur á fyrirtækjum. Við getum ekki bara horft á stórútgerðina og hérna tala eins og það séu einu fyrirtækin í landinu. Þannig að hérna, en sjáum bara hvað setur, en ég segi eins og Bryndís að ég ber mikla vonir að þetta verði góð og langlíf ríkisstjórn og við munum ná sátt í málum. Og hérna það bara að við skildum hafa náð þessum þremur flokkum saman í ríkisstjórn og það sýnir manni að stjórnmálin er að breytast, það er sáttahugur og menn, eins og þú nefndir í þínum inngangi að það er komið svolítið þreyta í almenning gagnvart þessum eilífu átökum. Þannig að hérna ég vona bara að þetta verði eins og Bryndís sagði, sko málefnaleg og góð umræða og hérna við munum ná góðum niðurstöðum í þessi stóru mál. Steinunn, ég talaði líka, Oddný talaði hérna um dómsmálaráðherra og ég ætlaði að tala betur en þá eftir við aðra gesti en þetta hefur verið kannski svolítið erfitt fyrir forsætisráðherrann og formanni þinn sem að hefur svo sem kannski verið dálítið gagnrýninn á svona, nákvæmlega svona stöðu sem er hérna komin upp. Er þetta óþægilegt fyrir ykkur Vinstri græn? Ekkert sérstaklega myndi ég segja þannig sé. Auðvitað er það alltaf sko alvarlegt mál þegar að dómstólar komast að því að ráðherra hefði ætti að gera hlutin öðruvísi og auðvitað tökum við því alvarlega. En mér finnst Katrín nú hafa svarað því ágætlega það að hún hafi aldrei gert kröfu það að ráðherrann eigi að segja af sér. Né heldur að hún hafi gert þá kröfu á aðra ráðherra í svipaðri stöðu. Þannig að þvíleitinu til þá finnst mér þetta gert þannig erfitt mál. En ég held að við þurfum að horfa til þess hvernig skipað í dómaraembætti og ég hlakka til að fylgjast með þeirri umræðu sem verður hérna á eftir þegar við erum búnar hér í þessu setti. Því ég held að þessi bara mikilvægt samfélagslegt mál að við hugum að því. Ég ætla að fara hans yfir í eitt mál sem verður væntanlega stórt og mögulega erfitt á kjörtímabilinu. Það eru kjaramál. Það eru 78 kjarasamningar sem að losna í ár og einhver af þeim nú þegar komin til ríkissáttasemjara. Það nú kannski það sem hefur helst verið að frétta í janúar eru þessi fundir aðila vinnumarkaðarins, verkalýðsfélaganna og stjórnmála. Verður þetta erfitt fyrir stjórnvöld og hafa í raunni einhvern veginn ákvarðanir í mitt kjararáð sem að svo sem er búið að skipa nefnd til að skoða. Hafa þau ekki sett einhvern veginn bara í rauninni allt samfélagi það kemur á launumálum í rosalega erfiða stöðu? Ég veit það ekki um varandi kjararáð, en það er alveg klárt að vinnumarkaðsmálin eru stóra mál þessa vetrar. Og bæði út af því að mikið af kjarasamningu lausum, en svo held ég líka eins og ég var að tala áðan það að við þurfum svona að horfa lengra fram í framtíðin og það þurfum við líka að gera í vinnumarkaðsmálum. Og ég held að sé alveg bara orðið ljóst að þetta fyrirkomulega hefur bara ekki verið að virka hjá okkur. Og við getum auðvitað ekki farið inn í vetur þar sem verður fullt af hérna verkföllum og stöðu höfrungahlaup í launasetningu og annað. Þannig að það er klárlega áskorun fyrst og fremst auðvitað vinnumarkaðarins að ná einhverju niðurstöðu í þetta. En ég efast ekki það líka að stjórnvöld þurfa að koma að því bæði þegar verið að semja við okkar starfsmenn. En svo má líka velta fyrir sig hvort að ríkisstjórnin þurfa að grípa til einhverra aðgerða til að liðka fyrir samningaviðrum á markaði. Oddný, þið jafnaðamenn, þetta eru stóra kvennastéttir sem að á að fara að semja við, eins og ég sagði að það er komið nú þegar kennararnir inn til ríkissáttasemjara. Þið hljótið alltaf að sem jafnaðamenn að bakka upp þessi sjónamið að verkalýðurinn fái kannski meira til sín heldur en hinga til hefur verið. Já, við gerum það auðvitað og við erum talsmenn efnaðarslega stöðuleika en félagslegu stöðuleiki verður að vera með. Og þetta verður að vera þarna jafnvægi á milli. En ef við horfum bara á vinnumarkaðin okkar, þá er hann mjög kynskiptur. Og það blasir við stórkostlegu vandi hjá kvennastéttunum, bæði hjá hjúkrunarfræðingum og mörgum öðrum kvennastéttum innan heilbrigðiskerfisins og svo hjá kennurum. Og þannig er bara eitthvað sem stjórnvöld verða að stíga inn í. Þetta eru bæði kjör, álag, vinnuaðstæður sem þarf að taka á ef við ætlum ekki bara lendi stórkostlegum vanda því þannig eru börnin okkar
og sjúklingar undir. Já. En hvernig sérðu fyrir þér? Ég meina, nú er fjármálaráðherra búin að segja að það sé takmarkað svigrúm til launahækkana. Við vorum í rauninni bara heppin síðast þegar sko svona ytri aðstæður ferðamanna straumurinn gerði það verkum að svona afleiðingarnar af læknahækkuninni kannski varð ekki þetta fræga höfrungahlaup. Sko hefur þú trú á því að það verði raunverulega gert eitthvað til þess að leiðrétta hlut þessara stétta án þess að eitthvað neginn allir fylgi á eftir í kjölfari? Sko það er bara þannig að við verðum að gera eitthvað fyrir kvennastéttinnar. Það er bara augljóst mál. Og þarna verður að vera sambland af bættum kjörum og svo bættum vinnuaðstæðum. Mm-hmm. Og skólarnir, stofnanirnar, ríkisvaldið, sveitarfélögin verða að fara í þessa vinnu. Mm-hmm. Annars er samfélagi vanda. Mm-hmm. En síðan er það auðvitað kjararáð sem að setti allt á hliðina þegar að niðurstöðu þeirra komu og ASÍ ákvað sem að fresta því að segja upp samningum í fyrra, þar til núna í febrúar. Þannig að það er svolítið augustund núna í febrúar af því að aðeins ég eru þetta, þau eru mjög stór, þau hafa mikil áhrif ef þau ákveða að segja upp samningunum núna, þá erum við í vanda öllsumun. Þannig að það kannski skiptir máli hvað kemur út úr þessari nefnd sem hefur núna þrjár viku til að vinna með sýnir samt á erindisbréfinu að þau eru bara horfa til framtíðar en ekkert vera að gera upp það sem er búið að gera og ekki að laga þennan forsendubrest sem að menn horfa á. Mm. Og það er auðvitað stór mál. Hvað gerist núna á næstu vikum? Mm. Meinar þú þá að þessi nefnd ætti þá einhvern veginn að vinda ofan af því sem að kjara og þessum ákvörðunum kjara og synga til? Eða? Nei, ég er að segja að ég get ekki sé hún hafi það hlutverk. Nei. Þannig að eftir stendur forsendubresturinn. En ætti að hafa það þá að þínu mati? Já, eftir stendur forsendubresturinn. Mm. Það er þannig. Og ASÍ og SA hafa viðurkennt að þarna gerðist eitthvað sem að breytti forsendum og væri sannlega ástæði til þess að taka upp kjarasamninga í því ljósi. Mm-hmm. Hvað verður síðan? Það bara kemur í ljósi næstu viku. En þetta er í grunninn bara svona einhvers konar neyðarfundir þarna í ráðherrabústaðnum? Ég sé það þannig fyrir mér, en ég náttúrulega sit ekki við borðið. Nei. Steinunn, er þetta neyðarfundir og eru þið eru náttúrulega partur af stjórnarliðinu, eru þið sammála því að það þurfum við þarna að taka höndum um kvennastéttirnar og leiðrétta þeirra hlut umfram þá annara? Já, það er, VG er femínískur flokkur, þannig að af því leiðir að hérna, já, við erum auðvitað sammála því að þar þarf að horfa sérstaklega til þeirra stétta og ég er sammála Oddný um það að þetta snúi annars vegar sko launakjörin en líka allt hið félagslega umhverfi sem og vinnuaðstæðirnar og það hlýtur að þurfa að horfa til þess og mér finnst það ofsalega jákvætt hvernig hefur verið farið í þetta samtal eins og þú vísaðir í hérna núna í byrjun janúar og varunar byrjað fyrir jól. Þar sem að forystufólk í ríkisstjórninni hefur sest niður með hinum ýmsu aðlum á vinnumarkaði til að eiga þetta samtal og ég held að það sé ofsalega mikilvægur grunnur þó svo að það sé svo hérna kannski ekki stjórnvalda að vera með puttan ofan í hverju meinasta kjarasamningi, þá skiptir þetta samtal alveg gríðarlega miklu máli og mér finnst þetta að vera vinnubrögð sem að eru til fyrirmyndir og ég bind vonir við að það komi eitthvað gott út úr því samtali. Silja, ertu sammála þessu að það þurfi, og finnst þér raunhæft að einhvern veginn það kom ekki allir ef það á að fara að hækka hjúkrunarfræðinga og kennara og fleiri þar sem að er mitt sem að hafa kannski, það er svona nokkuð óumdeilt að hafi dregist aftur úr. Sérðu fyrir þeir að hinna stéttina komið svo ekki alveg? Nei, ég sé náttúrulega ekki fyrir mér að auðvitað vilja allir meira. Já. Það er bara þannig og það telja flestir að þeir eigi rétt á að fá meira. Þannig að ég hef sjálfsög áhyggjur af því að boltinn fari þá af stað. Mm. En enga síður að þá hérna, vil ég náttúrulega taka undir hérna, með öllum sem að kollegum mínum hér við borðið að hérna, það er að mörg að huga og framsnáflokkurinn hefur alltaf tala fyrir að við þurfum að huga að auknum jöfnuði í samfélaginu. Og það að þessar stóru kvennastéttir sem eru okkur afar mikilvægar séu búin að dragast þetta mikið aftur úr eru áhyggja efni og eins og Oddný nefndi réttilega vinnu aðstæður og fleira. Þannig að ég hef verulegar áhyggjur en vona jafnframt að þetta samtala milli stjórnvalda og vinnumarkaðarins muni skila einhverju, hjálpa okkur áleiðis en maður svo sem getur lítið sagt annað sko. Mm.
Ég ætla aðeins að skipta kúrs en halda mig við þig Silja, það eru sveitarstjórnarkosningar á næstunni. Við erum ekki alveg búin að kjósa, það séum búin að vera duglega við að undanfarið. Það hefur svona gengið misvel hjá Framsókn að manna lista mjög vel vísvegar út á landi og það hefur verið erfitt svona undanfarið og oft gengið vel í Reykjavík. Hvernig sérðu fyrir að þetta muni ganga? Er Framsókn að fara að bjóða fram? Allt aðra landinu eða? Já, ég, það er gaman á að spyrja þegar ég var að fundi, Framsóknarfundi í Keflavík í Reykjanesbæ í gær og þangað mætti gestir meðal annars frá Hafnarfirði og Kópavogi. Og mér heyrist á öllu líka bara á samtali innan svona lokaðara Framsóknarhópa að það gangi, menn eru mislangt komnir, sumir hafa rætt nú þegar ákveði hvað aðferð skuli beitt, hvort það verið uppstillinga eða eitthvað annað. En og þeir sem eru farnir af stað að safna fólki á lista, þá uppstillingafélögin, að það bara það blæs byrlega með Framsóknuna og það virðist vera auðveldar en oft áður að fá fólk á lista. Þannig að ég hlakka gríðlega til og mjög bjartsýn að við náum að hérna stilla fram ekki bara einhverjum listum heldur góðum listum um allt land í sveitarstjórnarkosningunum. Bryndís, þú ert náttúrulega reyndi í sveitarstjórnarmálum, hefur verið í bæjarstjórn Mosfellsbæjar bara árabil ekki rétt hjá mér. Þetta var svona oft kannski fengið tölvert minni athygli heldur en þið þingmenn og svona aðdragandi þingkosninga. Heldur að þessi svona stjórnmála þreyta muni hafa áhrif á þessa sveitarstjórnarkosningar eða verður þetta? Ég óttast það einhverju leiti en það alveg rétt sem þú segir að mér finnst hérna sveitarstjórnarstigið hafa fengið allt og litla athygli gegnum tíðina og þetta eru gríðilega mikilvæg störf sem eru unnin þarna og í rauninni sko ákvarðanir sem teknar á vettvangi sveitarstjórnar snerta daglegt líf íbúana miklu meira jafnvel heldur en það sem við erum að taka ákvörðun inn á þingi. Þannig að mér finnst mjög mikilvægt að tala upp sveitarstjórnarstigið og ég vil bara hvetja alla sem að kunna hafa áhuga á slíkum málum að gefa kost á sér í slík mál og ég vona innilega að hérna, við kannski þó að Oddný ætli nú að vera hörð í stjórnarandstöðinni og það verður ýmis stór mál sem við tökumst á við að við líka gefum sveitarstjórnunum eftir svolítið rými. Ég held að það sé mjög mikilvægt. Þetta hefur verið, það er svona kannski það sem hefur helst náð allavega inn í fréttirnar undanfarið er oddsta prófkjör hjá þínum flokki í Reykjavík sem fer fram næstu helgi ef ég man rétt. Já, mikið rétt. Það er svona skipta skoðanir þar, það er alltaf stærsta kosningamáli Reykjavík virðist alltaf vera þessi borgarlína sem að þú nú svo sem í bæjarstjórn hefur svo sem ágæta þekkingu á. Ertu bjartsýn á að þetta prófkjör eða þetta oddvitakjör muni skila af sér leiðtoga sem verður samferða ykkur hinum sveitarfélögunum í því máli? Já, ég alveg sannfærð það að þegar málefni borgarlínunar eru rætt af einhverjum vitrænum hætti og farið yfir í rökin fyrir því af hverju við þurfum að efla almenningssamgöngur og borgarlína bara ákveðið tæki til þess að þá séu flesti sammála það. Ég allavega hef starfað á þessum vettvangi núna í allmörg ár, verið í svæðisskipulagsnefnd og verið í stjórn Strætó og ég hef ekki unnið með neinum á þeim vettvangi sem er ósammálar þessari nálgun sem við erum að fara með borgarlínunni. Og það var svo sem margir stigi fram núna og skrifaði ýmsar greinar og einmitt fyrir með þingmaður Framsóknarflokkurinn sem fór stóran í einni grein sinni og ég las hana vel og andlega yfir og fyrir ekki það bara rökleysa sem kemur þar fram. Og ég meina ég þingmaður höfuðborgarsvæðisins og hérna það þarf að gera eitthvað í samgöngumálum á höfuðborgarsvæðinu. Það er alveg ljóst. Og ég ekki að segja borgarlína bjargi öllu. Alls ekki. En hún hluti af lausninni. Og ég held að við þurfum að fara að ræða það bara af mikilli alvöru hvernig ætlum við að byggja upp þetta svæði hérna. Það gert ráð fyrir því að við þurfum að taka á móti 70.000 manns geti bæst við heill Hafnarfjörður, Kópavogur og Garðabær fram til ársins 2040 og hvernig ætlum við þá að hafa þetta svæði hérna? Og ég meina borgarlínan ekkert eina leiðin en hún hluti af lausninni. Við þurfum líka að fara í mislæg gatnamót og það kann vel að við þurfum að hérna breikka einhver stað við eða þrengja einhver stað að sko. En stóra máli það að þetta hluti af lausninni og þetta skiptir máli og ég efast ekki það að þegar farið inn í svona umræðuna lengra með það þá séu flestir sammála það. Ég allavega spái því að ef einhver ætlar að fara inn í þessa kosningabaráttu með þetta sem stóra máli til að vera á móti, ég hef ekki trú á að viðkomandi flokkur myndi hérna ná miklu út á það. Samfylkingin að byrja sitt prófkjör og ég geri ráð fyrir að það sé bara með svipum hætti út allt land. Dagur náttúrulega leitt þetta undanfarið og sækist eftir áframhaldandi kjöri og virðist ekki vera mikið af mannabreytingum svona sem bara veit allavega svona í samfylkingunni. Sérðu fyrir þér að þeim flokkur sigli bara lygnan sjó í höfuðborginni?
Já, við finnum fyrir miklu meðbyr, ekki bara hérna í borginni, heldur finn ég það bara í Suðurkjördæmi, það landslagið að breytast þegar það kemur að mínum flokki og þetta gleðist ég yfir því. En það eitt sem að mér finnst skipta miklu máli og við þurfum að ræða í öllum flokkum, það að á sveitarstjórnastiginu eru aðeins 40 frambjóðanda að var síðast í síðustu kosningum konur. Já. Og í forystusætunum voru tvöfalt fleiri karlar heldur en konur. Og það eru margir flokkar og það eru efstu sætin sem komast inn, þannig að kynja halli eru mikill á sveitarstjórnastiginu eins og víðar. Og ég vona að allir stjórnmálaflokkar skoðu þetta. Við erum með lög í samfylkingunum að það verður að vera, ef það kalli fyrsta sæti þá er kona í því næsta. En það samt hefur það raðast þannig að fleiri karlar eru fyrsta sæti heldur en konur. Og við þurfum að líta í eigin bara hvað þetta verða samt sem áður. En þetta, það skiptir svo miklu máli að það sem að stórar og mikilvægar ákvarðanir teknar, og það er rétt sem Bryndís segir, að það er svo sannarlega varða nær samfélagið í sveitarstjórnunum. Þar þarf að vera jafnt kynjahlutfall. Þar þurfa sjónarmið karla og kvenna að vera jafn háær, ef svo má segja. Já. Og við þurfum að vinna þessu saman. Og ég vona þegar fólk núna er að fara að kjósa, velja á lista að þá sé þetta haft í huga. Steinunn, þeir eru að fara að vera með einhvers konar forvalið ekki hjá Vinstri grænum í Reykjavík. Þar hefur Líf Magnúsdóttir, núverandi oddviti, gefið þótt hún alltaf að gefa kost á sér aftur. Það er alltaf að vera að fjölga fulltrónum í allavega borgarstjórn Reykjavíkur. Þið vænt alveg vonust til þess að eitthvað að fylgja sveikingunum sem að þið hafið fengið í síðustu alþingiskostingum smitist yfir á borgina. Ég meina, þetta er þá alveg eitthvað tölugur slatta fólki sem er að fara að setjast það fyrir hönd Vinstri grænna í borgarstjórn. Já, og við auðvitað vonumst til þess að við reyndar fáum gott fylgi, ekki bara í Reykjavík, heldur út um allt land. En já, það er búið að ákveða það að vera með forval, sem er svona okkar útgáfa af prófkjöri, þar sem að hérna, við reyndar erum með reglur um það að fólk má ekki hérna borga fyrir auglýsingar eða annars slíkt, við erum aðra leiðir til þess að fólk geti kynnt sig, og þannig á að velja í, ég held að ég fari rétt með 5 efstu sætin, þannig að það verður spennandi og það var mjög skemmtilegur fundur hjá Reykjavíkur félaginu, þar sem var ágætis mæting og þar voru bæði svona eldri félagar sem að hérna tóku til máls og einnig nýtt fólk sem að hefur verið að ganga til þess við hreyfinguna bara núna á síðustu misserum sem að talaði þannig að það var greinilega að máta sig inn í þetta hvort að þetta jafnvel að gefa kost á sér, þannig að það eru svo sannlega spennandi tímar framundan og svo eiga við þetta svæðisfélögin eftir út um allt land eftir að taka ákvörðun um það hvernig þau vilja ráða upp á lista, þó svo að Reykjavík ætla að fá forval, þá er ekkert sjálfgefið að það verði þannig allstaðar annarstaðar. En mér langar að taka undir þetta sem Oddný sagði hér áðan um mikilvægi þess að allir flokkar hugi að kynjasjónarmiðum. Því að þetta sveitarstjórnarmálin, þau koma svo beint við daglegt líf okkar allra og þar þurfum við að hafa fólk með fjölbreyttan bakgrunn og fjölbreytta reynslu vegna þess að ég held að þannig fáum við bara hreinlega bestu samfélögin, þannig að kalla á konur en líka fólk á ýmsum aldri, fólk sem hefur ólíkan bakgrunn, þannig að ég held að sveitarstjórnarmálin, eins og bara stjórnmálin almennt, eru auðvitað fyrir alla. Og mér finnst að við sem erum nú þegar í pólitíkinni eigum líka að vera duglega að tala um það. Heldurðu, Silja, nú er þetta náttúrulega, það eru 8 flokkar á þingi, maður heyrir af svona undirbúningi að framboðum hjá 9, 10, allt upp yfir 12 flokkum hér og þar og þetta eru alls konar útfærslur af þessu út um allt land, flokkar að bjóða fram saman og svo framvegis. Er þetta bara það sem koma skal, er þetta fjór flokkurinn sem svona dóminerandi afl, er hann búinn? Ekki með hverju situr ríkisstjórn, nei. En hérna, en sko sveitarstjórnarmálin eru svolítið öðruvísi og það hefur nú tíðkast mjög lengi að fólk er að taka sig saman og Oddný, þú byrjaði nú það ekki í svona, ekki samsettum lista heldur svona, hvað ég segja, sjálfstæðum, þverpólitískum lista sín tíma í stjórnmálum og það verður eru alltaf þannig en ég bara tek undir með Steinunni Þóru að
Sko, ég hef átt nokkuð samtöl núna undanfarið mitt við konur og þar sem ég hef verið að hvetja til að gefa kost á sér til sveitarstjórnarmála í vor. Og ég myndi segja það að við sem erum starfandi stjórnmálum, konur, þá sérstaklega kannski, ættum að vera mjög duglegar við það að hvetja aðrar konur til að taka þátt vegna þess að mér finnst það algengara þegar ég tala við konur sem eru að velta þessu fyrir sér versus kallar að þær virðast vera meira hikandi, oft á tíðum, ekki allar náttúrulega og þurfa svona fullvissu fyrir því að þær geti þetta og ég segi alltaf sko, þú, ef þú býrð í sveitafélaginu, þá veistu hvað þér finnst. Þú veist, það oft þessi svona spurning um þekkingu, getu, vegna þess að við eigum það til öll, held ég, ekki bara þessi hópur að svona við vannmetum sjálfan okkur og svona mikið og ofmetum þekkingu annara. Mm. Þannig að þegar þú ert búin að átta á því að við erum öll bara svona tiltölulega jöfn og hérna getum lagt okkar mörkum að þá er þetta auðveldar ákvörðun. Mm. Vegna þess að það að fá að taka þátt í sveitarstjórnarmálum að það er einstakt tækifæri og það kemur ekkit endilega aftur eftir 4 ár. Þannig að ég bara hvet allar konur hér með til þess að sem hafa pínu áhuga að láta vaða og fara út fyrir þægindaramann og hérna, ég gerði það sjálfur sinni tíma og ég sé ekki eftir því. Það meira þetta skemmtilegt. Það veist það sem gerist er að þú tapar. Já, ég meina þá ertu búin að læra samt að vera í kosningabaráttu, þú ert búin að kynnast nýju fólki og mögulega ferði ykkur að nefnd á við og sveitafélagsins og læra helling af því og það er bara gríðarlega gott fyrir mann, veganesti. Og trá þessari konuumræðu þá er upplagt að aðeins að svona leggja upp fyrir umræðin sem taka eftir sem Me Too. Það núna liðinni tæpi 2 mánuðir frá því að já, þið stjórnmálakonur riða vaðið á Íslandi í með því að deila Me Too sögum og núna síðast fengum við náttúrulega algjörlega sláandi frásagnir frá íþróttakonum. Mm-hmm. Hvernig finnst ykkur viðbrögðin hafa verið og hafið trúið því að þetta sé Oddný eitthvað sem að verði allt til breytinga til framtíðar í samfélaginu? Já, ég sannfærð það. Og það var Heiða Björg Hilmisdóttir varaformaður Samfylkingarinnar og borgarfulltrúi sem setti boltana stað. Mm. En kynferðisleg áreitni og aðferði til að halda konum niðri í stjórnmálum er ekki hérna bundin við flokka, heldur þekki við þetta allar. Mm. Og stjórnmálaflokkarnir standa núna í fyrramálið fyrir sameiginlegum fundi um Me Too og hvað gerum við svo og mér, sko, þær ungu konur sem flestar þær sem hafa stigið fram og sagt frá eru ungar konur. Ég held ég myndi ekki treysta mig til þess að fara í mínar sögur. Ég er búin að pakka þeim svo vel inn og setja þeim svo langt honum í kistu en mér finnst þessar ungu konur vera hetjur og við skuldum þeim að halda áfram með málið og sjá til þess að þessi bylting verði til þess að hlutinir breytist. Mm-hmm. Og ég finn það bara á köllum í kringum mig að þeir eru bara sama sinnis. Mm. Þeir bara, hérna, þeim bregður, til dæmis við sögur íþróttakvennana. Við erum að hvetja dætur okkar til að taka þátt í íþróttum, við ítum áfram og hvetjum. Foreldrar út um allt land, hérna, hafa svona kíkt á stöðuna í íþróttafélagum sem börnin þeirra eru eru í og ég held ég nefni þetta sem dæmi af því að sögurnar þar voru svo hræðilegar og ég gat ekki klára að lesa þær fyrir tárum sko. Og hérna og kynferðisleg áreitni þetta hefur svo skemmandi áhrif, það er svo rosalega vondar aukaverkanir út allt líf þeirra sem verða fyrir slíku. Og þannig er þetta mjög árangursrík aðferð til að halda fólki niðri. Já. Og er notað í hernaði til að hérna brjóta niður samfélög. Já, nákvæmlega. En þessu þurfum við að snúa við. Bryndís, ertu sammála þessu? Já, bara hverju er næsta orðið, sko. Ég held þetta sé mjög mikilvæg bylting og hérna, hún er strax búin að skila mjög miklu og maður er kannski mjög sjokkerandi núna eftir nýjustu sögurnar í íþróttarhreyfingunni og þar kemur svona, þú veist, jafnvel meira bara inn út í því að þannig erum við að tala um börn, sko. Og þarna sem samfélag þá þurfum við bara að stíga þarna inn og þetta má ekki viðgangast. Nei. En á vettvangi stjórnmálanna þá bara fagna ég því hvað hefur tekist vel til að vinna saman stjórnmálaflokkarnir að þessu mikilvæga máli. Það er þessi morgun verða fundur á morgun og við erum að velta í fyrir okkur hvað er næst, hvað skref stígum við næst. Og ég held að stóra máli við mitt snúast það að nú er þetta ekki konumál. Mm-hmm. Þetta er bara málefni samfélagsins.
og mér finnst hérna kallarnir okkar ágætu samstarfsfélagar á þinginu hafa stigið mjög vel fram og bara hrósa þeim fyrir það. Og ég held að það sé mikilvægt. Þetta er samfélagsmál og þá ræðum við þetta saman og tökumst á saman við þetta, bæði kallar og konur. Þetta er ekki eitthvað konumál. Maður hefur á tilfinningunni, Silja, að þessar sögur séu ekkert endilega hættar að koma. Þetta sé einmitt bara eitthvað sem finnst raunverulega allstaðar. Það sé engin undanskilin. Já, já, og við sem konur, sko, við vitum það allar að annarkort höfum við sjálfur orðið fyrir ofbeldi eða vinkonur okkar, mæður, systur, frænkur, þú veist, þetta er bara allt of algengt og allt of inngróið. Þetta hefur verið hulið bara þagnar hjúpi of lengi, það hefur komið einstaka nauðgunarmál sem hafa verið kærð þá, en þessi mál sem við verum að sjá núna, kannski þessari umræðu þetta er valdbeiting, þetta er stundum nauðganir, alvarlegt ofbeldi, kúun, þetta er, ég bara tek undir með félögum mínum hér að þetta er gríðalega mikilvægt að öll þessi ekki bara við sjálf svona í okkar horni heldur bara stjórnmála samtökin, vinnustaðir, íþróttafélög, það lítir núna allir í eigin barm og eins og segir, sko, þetta er ekki kvennamál, þetta er samfélagslegt mál, mjög mikilvægt að við byggjum ekki upp heilbrigt samfélag nema að uppræta ofbeldi og kúun. Það alveg á hreinu. Steinunn. Já. Örstutt í restina. Já, ég tek undir hér hvert orð og það sem mér finnst svo mikilvægt er hvað það hefur tekist að sá fræjum af umræðu út allt samfélagið og ég bind ofsalega miklar vonir við það og hvernar samstaðan hefur skipt alveg gríðalegu máli og svo það hvernig kallarnir hafa gripið umræðuna og eru farnir að líta í eigin barm og hugsa hvað getum við gert til að styðja við konur og til að taka þátt í samfélagsbreytingunum. Og þess vegna hef ég trú á því að það verði alvöru breytingar vegna þess að mér finnst eins og við séum núna öll í þessu. Já, nokkulega. Kæra þakkir alla saman fyrir komuna. Þau koma hérna til mín eftir örskammastund Borgar Þór Einarsson, aðstoðamaður utanríkisráðherra og Ingibjörg Þorsteinsdóttir, formaður dómarafélagsins. Komið. Já, þau eru sestirni hjá mér, Borgar Þór Einarsson, aðstoðumaður utanríkisráðherra og lögmaður og Ingibjörg Þorsteinsdóttir, hún formaður Dómarafélags Íslands og héraðsdómari, velkomin bæði tvö. Takk. Við ætlum að fara aðeins yfir skipanir dómara. Þetta mál hefur farið svolítið hátt eins og gerir svona endrum og eins alltaf. Það var í kringum skipan dómara við Landsrétt þar sem að lauk með því að ríkinu var gert að greiða tveimur umsækjendum bætur. Eða miskabætur vegna þess að þeir fengu ekki embætti þrátt fyrir að dómara valnefnd hefði talað á meðal þeirra hæfustu og svo var finn ráðherra settur í kjölfarið til þess að skipa í embætti héraðsdómara. Ég ætla að byrja þetta bara sko einfaldlega þessu. Hvar er ágreiningurinn í þessu máli? Hvar er það sem að menn virðast ekki vera að lesa lögin eða reglurnar á nákvæmlega sama hátt? Sko þetta er raun og veru kannski tvíþætt að það sem snýr að utanríkisráðherra sem hann var settur dómsmálaráðherra vegna vanhæfis dómsmálaráðherra að það er þessi umsögn nefndarinnar og afgreiðsla hennar af hálfu ráðherrans og svo eru kannski stærri spurningar sem vakna í kjölfarið af því en þetta hefur athyglin verið á kannski störfu nefndarinnar og utanríkisráðherra eða settur dómsmálaráðherra fór þá leið í þessu máli að kalla eftir frekari rökstuðningi og gögnum hjá nefndinni og það og út frá því spunnust ákveðna svona hvað maður að segja deilur að þá kom í ljós meiningamunur á lögunum og þetta var kannski svona stóra atriði í því ferli. Já. En stærri spurningarnar eru náttúrulega hvernig skipum við dómara? Og það er kannski það sem að við ættum að ræða hér. Já. Og hugleiðingar ráðherrans setts ráðherra til í bréfi sem hann skrifar dómsmálaráðherra sem hafði þá lýst yfir að hún ætlaði að endurskoða þessar reglur eða beita sig fyrir því. Að það eru held ég tillögur sem að bara er hægt að skoða með opnum huga og horfa til bóta á því lagumhverfi sem við búum við núna. Ingibjörg, hver er svona afstaða kannski dómarafélagsins í þessu og eru þið á því að það þurfa að endurskoða eitthvað í þessu ferli? Nei, já, við höfum ekki hugleitt það formlega félagið sem stendur. Við höfum auðvitað og það sem ég tala afar mikilvægt við gerum, ef við erum að skoða reglur um val á dómurum, þá er markmið slíkra reglna tvennskonar. Annars vegar það, við viljum tryggja sjálfstæði dómsvaldsins
og hins vegar það við viljum tryggja að ferli við að velja þá sé faglegt. Mm. Þetta eru megin markmið, því ger ekki ráð fyrir sem nokkur ágreiningur um. Mm. Og þetta með sjálfstæði dómsvaldsins óskaplega mikilvægt. Mm. Kjarni þess felst í því að dómsvaldið má ekki vera með einum hætti undir hælnum á framkvæmdarvaldinu. Við höfum við búum við þrískiptingu ríkisvaldsins, dómarar hafa það hlutverk að hafa eftirlit með hinum greinum ríkisvaldsins og af þeim sökum hafa allar þjóðir og allar alþjóðasamþykktir sem fjalla með einhverjum hætti um sjálfstæði dómsvaldsins þar leggja gríðarlega áherslu á það að jafnvel þótt að formlegt veitingavald sé í höndum ráðherra eins og fyrirkomulagi hér þá verði að setja því valdi verulega skorður. Og svo leið sem við höfum farið er lík leiðum Danmörkur og Normanna er að setja hæfnisnefnd sem er falið verulegt vald og takmarka þá leið vald ráðherra. Mm. Ég held að segja engin ágreiningur það í sjálfu sér að það ber að takmarka vald ráðherrans eða framkvæmdarvaldsins við þessar skipanir. Mm. En eins og lögin úr garði gerð og eins og Hæstiréttur hefur túlkað þau, þá faktískt búið að taka af ráðherranum valdi til þess að skipa dómarana og færa það algjörlega í hendurnar á þessari nefnd en eftir situr ábyrðin af skipurum ráðherran ber stjórnarfarslega og pólitíska ábyrð á skipun sem hann hefur ekkit að segja og það hafi verið stígin skref eins og við erum að lýsa til að takmarka og koma í veg fyrir geðþótta ákvarðanir en það verður þá að færa þá ábyrðina til þessara stjórnsýslunefnda Það er þá næsta skref. Finnst þér það eðlilegt? Mér finnst það ekki eðlilegt, en við getum ekki, það eru ekki bæði sleppt og haldið. Mm. Það er aðalatrið. En hvernig þá hægt að gera þetta þannig að þetta sé með einhverju meðlilegri hætti? Þannig að ábyrðin og tryggja þessi fagliheit sem að Ingibjörg var að nefna? Já, það er auðvitað ýmsa leiðir því og sumstar eru dómar kostnir. Mm. Það er nú bara þannig, eins og í Bandaríkjunum. Og ég held að kannski erfiðar í svona litlu samfélagi eins og við búum í hér. Alltaf erfiðar í litlu samfélagi en kannski aðalatriði það að dómararnir séu það sé hafi yfir allan vafa hvernig ferlið er og það er kannski mestu vonbrigðin í þessu ferli eins og við upplifum það að það var gagnrýnt að það væri verið að leita eftir upplýsingum. Mm. Það var gagnrýnt að það væri kallað eftir rökstuðningi. Mm. Það var gagnrýnt að þessi samskipti væri opinber. Mm. Þá ertu komið með nefnd sem hefur ekki neitt pólitískt umboð, hefur enga pólitíska ábyrgð og það má enginn vita hvað hann er að gera. Mm-hmm. Þetta gengur ekki upp. Nei. Það voru þeim meðal annars sem að gerðu athugasemdir við að það sem síðan varð á endanum einhvers konar svona ritilega milli ráðherra og nefndarinnar. Af hverju er það óheppilegt? Í fyrsta lagi, allir sem koma að vali á dómurum verða að taka hlutverk sitt alvarlega og líka að bera tilhlýðilega virðingu fyrir þeim sem er að gegna sínu hlutverki í þessu ferli. Valnefndin, það er alveg rétt, hún er ekki pólitísk kjörin. Valnefndin er sett á fót með lögum. Hún fylgir reglum sem að ráðherra setur og hvorutveggja er mjög ítarleg. Og hún skila skýrslu með niðurstöðu sinni sem er mjög ítarleg. Hátt í 100 síður, nú 10 blaðsina. Mm. Og ég hef sagt það áður að það er mjög óheppilegt að nefndin og ráðherra hafi þannig samskipti opinberlega að það sé ekki að menn svona gæti ekki að fullri virðingu, hafi byrgi virðingu gagnvart hver öðrum og vandi orðfæri sitt. Ég gerði svolítið athugasemdir það, hvað ráðherra var óskaplega hvass, hvað sett voru fram stór orð um nefndina sem mér fannst vera ótilhlýðileg, ég var bara að segja það, og mér fannst þau ekki vera til þess fallin að búa til þetta andrúmsloft sem þarf að ríkja á milli og það traust sem þarf að ríkja á milli valnefndina annars vegar og ráðherra hins vegar. Mm. Við verðum að gera ráð fyrir því að allir sem koma að vali ráðherra vinni það verk af heilindum. Það er svona, og ég verð að segja eins og er að þessi samskipti, þessi opinberu samskipti voru óheppileg, mm. en ég get tekið undir það. Það er visslega mikilvægt að nefndin geti gert grein fyrir því hvernig hún kemst að niðurstöðu og sé kalla eftir frekari rökstuðningi, þá á nefndinu þetta veita það. Mm. Og það er ekki ágreiningsatriði, en yfirbragð þessara samskipta var afar óheppileg. Það verður fróðlegt að vita bara nákvæmlega hvað það var í bréfinu sem að var ótilhlýðir. Það var verið að kalla eftir upplýsingum, það var verið að kalla eftir rökstuðningi og
það er mjög óeðlilegt, það er mjög sérstakt þegar ráðherra sem ber ábyrgð á skipuninni hann kallar eftir gögnum frá nefndinni. Nefndin ber það svo fyrir sig að hún sé sjálfstætt hérna stjórnvald og neitar að afhenda gögnum. Gagnvart hérna neitar að afhenda þeim sem skipar en fer með formlegt skipunarvald gögnum. Og við skulum hafa það í huga að þessi gögn voru ekki til opinberrar birtingar. Heldur var við óskað eftir gögnum þannig að skipunarvaldið hefði frekari rökstuðning fyrir því hvernig nefndin komst að sinni niðurstöðu. Þannig að ég og það í samræmi við siðareglur ríkisstjórnarinnar að birta þessi samskipti. Skulum hafa það líka í huga. En hvað það sko því meira þið virðist vera tiltölulega sammála hvað það sem að hvað breytingar þyrfti að gera annaðhvort á lögum eða reglum til þess að það sé ekki þessi titringur í kringum skipanir sem að gerist í rauninni allt oft hérna. Sko ég held að eins og Ingibjörg var að nefna sjálfstæði dómstólanna eru þetta mjög mikilvægt. En sjálfstæði dómstólanna felst ekki bara í hvernig þeir eru skipaðir. Dómararnir náttúrulega eru skipaðir til langs tíma þeim er tryggt ákveðið starfsumhverfi. En sjálfstæði dómstólanna og þrígreining ríkisvaldsins, hún gengur líka út á temprun milli þessara greina. Það að segja, dómsvaldi temprar löggjafaldi. Það dæmir hvort að lög sem löggjafaldi setur standi stjórnarskrá. Og framkvæmdavaldi setur svo í hérna umboði löggjafans og svo framvegis. Og allstaðar er grunnhugmyndin svo að lýðræðið sé hinn endanlegi, hvað maður að segja, að þar sé hinn endanlegi ábyrgð. Ástæðan fyrir því að menn fóru yfir höfu út í þrígreiningu ríkisvaldsins var vegna þess að stjórnvöld höfðu ekkert ansvar, höfðu enga ábyrgð gagnvart þegnum. Og þrígreining ríkisvaldsins er svo samofin lýðræðinu. Og því fleiri ákvarðanir sem við tökum, því fleiri málum sem við skipum án þess að lýðræði komið þar við sögu, því lengra erum við frá grunn hugmyndinni þrískiptingu ríkisvaldsins. Og þetta er kannski stóra myndin í þessu, að dómsvaldið, það er ekki hluta sjálfstæði dómsvaldiðsins, að dómsvaldið skipi sér sjálft, heldur er þarna verður að vera temprun milli þessara þriggja greina. Þú sammála þessu? Þetta myndi þá jafnvel þýða að það þyrfti að gera breytingar á nefndinni, það sé ekki meiri hluti nefndar en að skipa þeirra dómsvaldinu sjálfu. Ég held að menn verða að fara svolítið varlega í þetta. Það er alveg, sko, það tíðkast hér á landi og það tíðkast bara í öllum þeim ríkjum sem við viljum bera okkur sama við, sem búa við líkt stjórnkerfi okkar, að val á dómurum er að miklu leiti eða minnstakosti hérna, á sýsta með þáttöku dómara. Það er alveg rétt að það er ekki, dómara eigum þetta ekki að ráða því einir, hverju verða kollega þeir í framtíðinni. En flestir hafa nú litið svo á að dómarar hafi í bara í ljósi reynslusinnar og þekkingar eitthvað það að segja hvernig eiginleikar og færni menn þurfa að halda alltaf að geta gengt í starfi. Það er allstaðar, ef við bara lítum til Danmörkur eða Noregs og annara Norðurlanda, Bretlands og víðar, þá hafa dómarar skipaðir yfirleitt meiri hluta, stundum alla nefndir að því það ég séum að tala hér. Þessi niðurstaða sem að var fengin eftir sko ítarlega skoðun og breytingarlögun sem gerða voru 2010 felur í sig svona tiltekið jafnvægi. Það eru þrír fulltrúar í nefndinni sem eru tilnefndir af dómurum eða dómstólaráði og á móti tveimur öðrum. Það má alveg hugsa sér að nefndi kunni vera skipið einhvern veginn öðru í sig. En það hefur bara hvarvetna annars þar þótt við hæfi að þar kæmu dómarar að. Ekki einir, heldur með öðrum. Og það hefur líka verið nefnt að sko nefndin er núna, svo förum við yfir það, hún er skipuð eins og að svo nefnd sér starfaði til áramóta með hérna tilnefndir, fólk það sem er tilnefnd af hæstarétti, tilnefnd af dómstólaráði og lögmannafélaginu og einn fulltrú sem er kosin á alþingi sem er líta svona á að sé fulltrúi almennings. Þetta er fimm manna fjölskipað stjórnvald og nefndi sem að tók vann síðasta nefndaráliti skipuð einum dómara, prófessor og dósent við háskóla og lögmönnum. Það er engin, sko, ég held við verðum að treysta því að fólk með svona breiðan bakgrunn og mikla þekkingu hafi eitthvað vita á því hvaða hæfni þú þarf til. Og það er það sem að ég kannski geri athugasemdir við samskipti hinn opinberu samskipti ráðherra. Ég geri ekki athugasemdir við að ráðherra óskiptir frekari gögnum eða rökstuðningi. En hann verður að virða þau mörg að nefndinni er falið með lögum og reglur sem hann sjálfur setur að leggja
leggja þetta mat á umsækjendur. Mm. En það virði samt sem aður vera, það sé ekki endilega fullkomlega þetta traust sem að þú kallar eftir. Það sé einhver, oft heyrum við, það hefur verið skrifað um svona klíkumyndun og það sé einmitt þannig að það sé verið að velja sér kollega. Ég meina, væri það ekki til þess fallið að vinna einmitt gegn því, hvort sem það sangjant að ekki, að þetta er útlitið sem að svona, þessi umræða sem að getur skaðað. Akkurat, jú. Væri það ekki til þess fallið að breyta ásýndinni með því að mitt fallast á þessa tillögu sem að settu dómsmálaráðherra lagði til að breyta hann skipan í nefndinni? Það kann vel að vera. Nefndin er ekki hafin yfir gagnrýni. En áttum okkur því að valennar er alltaf, hvað maður að segja, það orkar allt tvímælist þegar það er gert. Þetta er akkurat rétt. Það orkar allt tvímælist. Og þess vegna er svo mikilvægt að vald og ábyrgð fari saman. Af því að þetta eru allt umdeilanlegar ákvarðanir. Og í þessu ferli gekk settum ráðherra það til að reyna að varpa ljósi á það hvernig var komst að þessari niðurstöðu. Og það er mjög undarlegt að það skildi hafa mætt svona mikilli andstöðu að fá ekki gögn í hendnar, fá ekki frekar rökstuðning og svo framvegis. Nefndin fer með gríðarlega mikilvægt hlutverk og hún er að jafnaði vel samansett og það er hugsun á bak við þetta kerfi. Það er enginn að gagnrýna það. Það er hins vegar ótækt í þessari stöðu að við séum með nefnd sem fer með veitingavaldið í raun án þess að bera neina ábyrgð á því. Nákvæmlega út af því sem þú ert að nefna, af því að þetta orkar tvímælis. Ég stundum borið þetta undir kollega mína á Norðurlöndum og við erum með áþekkt kerfi, mjög líkt kerfi við sjáum í Danmörku og Noregi. Og ég verð að segja svo er að sko viðbrögð þeirra þegar ég varpa upp fyrir spurning hvernig ráð þeirra kemur fram í svona málum, þá skilja þeir ekki alltaf vandamál. Vegna þess að það er þetta traust sem ríkir á milli og það er þessi skilningur á því að ákvörnum val á dómurum verður að vera í tiltekinni fjarlæð frá hinu pólitíska valdi. Og af þeim sökum er það nánast óheyrt að danskir ráðherrar eða norskir skipti sér af eða koma sér að gera athugasemdir eða fari ekki að tillögu nefndar sem er samsett með ekki ólíkum hætt og við höfum. Og ég held að við þurfum einhvern veginn að vinna í því að afla því kerfi sem við höfum sett þess traust sem það áskil. Því ég vil líka benda á það. Reglurnar eins og reyði í dag eru búin að vera sem á 2010 og það hefur ótrúlega margt jákvætt og gerst í kjölfar þeirra og kannski fleiri þátta meðal annars það að dómarar eru einmitt miklu fjölbreyttari hópur núna heldur fyrir 10 árum síðan. Við erum að fá miklu fjölbreyttari hóp inn með ólíkan bakgrunn og ólíka starfsreynslu einmitt vegna þess að reglurnar það beina valnefndin inn á þá brauð. Ef við viljum breyta forsendunum sem nefndi vinnur eftir þá lítum við á reglurnar. Og það kann vel að vera getum gert enn betur. Örstuð, bara vegna þess að þarna kom fram líkil hugtak að ráðherrann sé að skipta sér af. Ráðherrann ber ábyrgð á þessari skip og nefndinni að fali rannsóknarvaldi. Það var það sem var gert 2010. En ábyrgðin er ráðherrann. Þannig að ég botn ekki alveg í þessar umræðu. Mér finnst hún reyndar þetta kristallar svolítið vandan að þetta er orðið einkamál einhverja annara heldur en kjörina fulltrúa að skipa dómstóluna. Og hvers einkamál er það? Það er spurningin. Hvers einkamál er það? Komist ekki með þetta að ég gerir að fyrir þetta halda fram bæði í svona umræðunni og væntanlega á þinginu. Ráðherra hefur gefið það skynu hún vilji breyta þessu eitthvað. Við ætlum að setja sérna niður með Kjartani Bjarna Björgvinssyni héraðsdómara og ræða eins og MeToo eftir örskamma stund. Þannig sestur hérna hjá mér Kjartan Bjarni Björgvinsson, héraðsdómari, við ætlum að þess að ræðum MeToo, velkomin Kjartan. Takk fyrir það. Þú ert að fara að halda námskeið á vegum Háskóla Íslands, það sem ætlar að ræðum MeToo og lögin. Réttastaða í málum, það kemur að kynferðislegri áreitni og mér langar að spyrja í rauninni bara sko, hvað er kynferðisleg áreitni ef við horfum bara út á það út frá lögun? Já, sko, kynferðisleg áreitni er sko skilgreint með mismunandi hætti eftir hvort við erum að tala um hegningalögin og síðan svo kallu jafnréttislög, lög númer 10/2008 um jafna stöðu karla og kvenna. Og kannski sjálfur sér segir orðalagið ekkert mikið í lögunum, það segir ekkert alla sögum, það þarf að túlka það og skýra frekar og segir við ætlum að fara frekar úti í námskeiðinu.
En við getum sagt svona í grófum dráttum sitt grundvallamunurinn út frá því hvað er refsivert og hvað er kynferðisleg áreitni sem er ekki refsivert, sá að þegar við erum að tala refsivera hlutan, þá erum við oftar að tala snertingu. Einhvers konar káf eða þukl og fleira af kynferðislegum toga. Við erum líka með dæmið þess að mjög gróft orðbað geti orðið það. En þegar við erum komin niður fyrir þau mörg, þá erum við farin að tala kynferðisleg áreitni sem er kannski ekki refsiverð hún sé lögreglumál. Nei. Hún er engu síður brot á lögum jafna stöðu og jafna rétt karla og kvenna. Já. Og sko hvað við erum náttúrulega mjög oft við eigum náttúrulega flestir löngu tíma inn á vinnustöðum. Þarna þú ert að tala jafna stöðu og jafna rétt karla og kvenna. Þetta er þá eitthvað sem að gæti komið þá gerendum og illa þú ert að tala eitthvað sem að gæti kosta þá jafnvel fólk vinnuna eða já. Já, þegar fólk kvartar yfir kynferðislegu áreitni, tala það, já. En það eru náttúrulega ákveðnar varnaðar ástæðanir í jafnréttislögum, að þegar ykkur leggur fram rauninni kvörtun yfir kynferðislegu áreitni, það má ekki segja viðkomandi upp í ákveðin tíma, það má ekki láta viðkomandi gjalda þessu framgang í starfi eða laun og þess háttar. Og auðvitað getur verið afskaplega flókið að fylgja þessu eftir og hvað sem líður þessari réttarvernd sem fylgir lögunum. Þá er þetta einhver sér alltaf afskaplega erfitt mál. Þannig að þetta er svo ólíktinum hefðbundnum kynferðisbrotamálum, þar sem fólk á sig kannski sinn griðastað frá gerandanum, að þetta á sig staðinn á vinnustað. Það sem fólk þarf að mæta kannski rauninni áreita geranda á hverjum degi og hann er kannski ekki á leiðinni burt meðan þetta mál er rannsakað. Þannig að... Hverjar eru skyldur vinnuveitenda í svona... aðstæðum eða er þetta bara einhverjir ferlar sem á að vera búið að setja eða er þetta svona einhver kúltúr sem að þarf að fylgjast með eða hvað á vinnuveitandi að vera búin að gera áður en Já, það er í 18. grein jafnréttislaga og eins í reglugerðum sem byggja á lögum um aðbúnað og hollustuhætti á vinnustaði. Það eru settar ákveðnar skyldur á vinnuveitendur að hafa áætlanir og verklagsreglur hvernig er tekið á þessum málum. Og það er kannski svona aðdragandi en því að við förum að halda þetta námskeið í Háskóla Íslands, hjá stofnun stjórnmála og stjórnsýslufræða. Að við erum búin að halda þessi námskeið fyrir opinbera starfsmenn og við hugsum svona upp á því árs hvað er það sem liggur fólki mest á hjarta. Ekki bara hjá hinn opinbera, heldur líka í atvinnulífinu. Og það eru auðvitað þessi MeToo mál og það sem er svo fallegt við þessa hreyfingu og þessa bylgju sem er orðið, er að það eru svo margir að vilja gerðir til að laga þetta og breyta þessu. En fólk kannski átta sig ekki alveg á hvernig og það er ekki, og líka það er ekki nóg að vilja hlutina. Við þekkjum þetta öll í janúarbyrjun, þess að við ætlum öll að verða betri manneskjur, við ætlum að fara meira ræktina, við ætlum að borða hollari mat og hitta okkar nánustu oftar. Það er ekki nóg að vilja þetta, við þurfum að hafa einhverja áætlunum að hrinda sig framkvæmd. Og það er kannski það sem boltinn liggur núna. Nú hefur þetta Samtök atvinnulífsins, þau stigu nú fram til dæmis snemma í þessu ferli. Og lýsti yfir eindregnum stuðningi við þessa bylgju og það að kynferðislegt áreitni og ofbeldi þetta aldrei að líðast á vinnustöðum. En það er kannski komin tími á að gera það sem er á konkrét að fyrirtæki móti sér stefnum þetta og verkarsefkur hvernig þau taka á þessum mál. Við erum að sjá náttúrulega alveg ofboðslan fjölda af sögum og margt sem er alveg klálega brot á þessum reglum sem varst að nefna áðan mikið að brotum bara á hegningalögum en við erum sem ekki sé mikið að dómsmálum sem að taka á þessu. Þýðir þetta að alls konar svona ofbeldis áætlanir sem til eru inn í fyrirtækjum og jafnvel stofnunum eru kannski bara hafa ekki hingað til verið að virka eða er þetta bara eitthvað kúltúr heldur inn í fyrirtækjum? Ég held það sé hvort ekki. Ég held til dæmis, mér þætti rauninni ekki forvitna á að vita hversu mörg fyrirtæki hafa sett sér skýra áætlun og verklagsreglur hvernig á að taka á kynferðislegri áreitni á vinnustað. Ég held að það væri fróðlegt að fá það fram hversu mörg fyrirtæki hafa sinnt og ekki bara fyrirtæki, heldur líka stofnanir, íþróttafélög, skólar. Er það skylt? Já, það er kannski, við fyrir maður nánir í það í námskeiðinu, en með atvinnurekundur hvílir ákveðin skylda að svona setja ákveðna reglur og ákveðið forvarnastarf. Og það verður svona forvitnilegt að velta því fyrir sig hversu margir hafa gert það nú þegar og hvers vegna það hefur ekki verið gert. Og ég held að stór partur sem sé þetta, eins og þú sagðir, menningin, það er svona kannski, það eru flestir sammála það að þetta eigi ekki að líðast, þetta sé ólíðandi, en svo koma þessi mál upp og það er einhvern veginn tekst oft ekki vel að taka á þeim. Kannski vegna þess að fólk þekkir ekki reglunar og reglunar skilgreina ábyrðina.
Það er að segja ef sko ykkur gerir eitthvað og bregst rangt við í máli sem var að kynferðislega áreitni, þá kann það varða viðkomandi aðeins ábyrgð. Mm. Hugsanlega bótamál frá starfsmanninu sem fekk á sig kvörtuna. Mm. En svo getur líka gerst á hinn veginn með bótamál frá gerandi, frá þolandanum fyrirgerðu sem fekk ekki eðlilega úrlausn. Og það eru kannski þau mál sem við lítið séð af. Og ég held að ein skýringin fyrir því var að Ísland var lengi vel eftirbátur Evrópulandana varandi skilgreining á kynferðislegri áreitni. Og þetta hefur bara verið nýlega leiðrétt, ekki satt? Jú, þetta var leiðrétt 2014 í kjölfar dóms eftir 2012. Það sem íslenska ríki var dæmt brotlegt gegn rauninni ákveðinni tilskipun að tryggja jafna rétt kalla á kvenna. Og brotið fólst í því að í íslensku lögunum það var ekkert kynferðisleg áreitni nema þolandinn tæki það fram og ekki bara tæki það fram, heldur tæki það skýrt fram. Að háttsemin væri óvelkomin. Þannig að rauninni byrðin var lögð á þolanda að bregðast með skýrum hætti við. Og við höfum séð dæmi þess, ég held að eini dómurinn sem ég man eftir í svipinn, það sem svona hreinræktað mál sem snýst skaðabætur vegna kynferðislegs áreitni á vinnustað, var mál það sem fór alla leið Hæstarétt og þar hafði yfirmaður farið nakinn í heitapottinn og reynt að komast inn í svefnherbergi rauninni manneskju sem hann hafði mannaforráð yfir. Já. Eftir hún var farin að sofa og Hæstiréttur kemst að þeirri niðurstöðu í dómi sínum að þessi hegðun hafði verið algjörlega óviðeigandi en engu að síður það sem hún hefði ekki gefið honum nægilega skýrt til kynna að þetta var óvelkomið, það var fyrirtæki sín. Já, og þetta er síðan leiðrétt, þetta er... 2014. Já, og erum við að sjá einhverjar, sem sagt, höfum við séð bara skýra dómaframkvæmd sem að hefur það horfið frá? Þessi ástandi sem áður var eða hefur ekki reynt á þetta ennþá? Það hefur ekki reynt á þetta ennþá, mér vitanlega fyrir dómstólum. Nei. Og það kann auðvitað helgast að því að mörg þessara mála þau eru sætt utan réttar og þarna koma þar leiðandi ekki frá almenningssjónir. Ef leitað í svona runni leitarkerfi dómstóluna, það eru langflest mál sem fólk leitar að undir heitinu kynferðislega áreitni, refsimál. En ekki þessi vinnustaðamál. En hvernig eðlilegast að gera þetta í rauninni? Þú talar að máli sé sætt, þá ertu væntanlega að tala eitthvað svona sem sagt, með lögmönnum og áður en það fer fyrir dóm og svoleiðis. En er það gott eða slæmt að reyna að leysa svona mál bara inn á vinnustöðunum sjálfum eða ætti helst að reyna að komast hjá því? Ég held að það færi sko bara algjörlega eftir eðli málsins hverju sinni og hvað rauninni þolandinn vill. Hvað því auðvitað er að skilinlegt að fólk vil ekki endilega fara með mál fyrir dómstóla. En það er einhver sem brotið á því og það kann að þykja, það er auðvitað eðlilegt að fólk fái það einhverja leiðréttingu sinna mála. En ég held að kannski, ef maður er að tala þetta í almennu samhengi, af því að það er kannski erfitt að þetta er svo mismunandi eftir aðstæðan hverju sinni, þá held ég sem bara mikilvægt að það liggi fyrir svona nokkuð skýrst á vinnustöðum. Hvernig er tekið á þessum máli? Og starfsmenn fái bara þau skýr skilaboð að þetta verði ekki liðið og þetta hafi afleiðingar ef þetta gerist á vinnustað. Og eins að þolendur viti það að það verði tekið alvarlega á þessum málum og þau njóti þá ákveðinar verndar ef þetta kemur upp. Já, þekki ferlið sem fer í gang. Já. Kjartan, við komumst ekki lengra með þetta sinni. Takk kærlega fyrir komuna. Takk sem leir. Við höfum þetta ekki lengra í dag. Takk fyrir að horfa og hann Egill verður hérna að viku liðinni.